Bunun içine mi yiyeceğim? Evet. Niye bunu döksem tabağın içine? Ya olur da. İşte kağıt kebabı ya kağıtta. Şey mi? Amacı mı kağıt değmesi? Kağıda yiyoruz mu? Böyle koymuşlardı tabağa hep. Kağıda yiyoruz mu? O da pişti zaten. Bütünüyle mi bu? Yani kağıtta pişti işte aşkım. O yüzden öyle demişler. Şey mi? Bugün bana kağıda pişti. Hı hı. Ne oluyor? Bence yemeği değil. Tamam. Güzel olmuş. Eti pişmiş mi? Hı hı. Eti eti pişmiş. Ama kebap. Sokak kebabı ya kebap. Bu sulu yemek olmuş yani sulu. Bizim sulu yemek. Sokak kebabı çekeceğiz inşallah. Yapacaksınız ya. Bir tokatlı olarak. Bence kebap değil de bat yapsak. Bak yapacağız da. Kebap Kebap. daha güzel bir de. Kebap mühim. Kebap yapacağız da böyle. Bizim kebabımız fırına girmiyor. Bunu böyle kebap ocağında yapmamız lazım. Dışarıda kar olduğu için. Çok iyi. Güzel olmuş. Ne? Gayet olur mu? Et yemeği. Böyle babamın da et yemeğe kayısı olsun işte. Hmm. Et yemez mi ya? Eti de tereyağında pişirdim. Çok iyi et. Et olacak abi. Fark ettin mi? Ne? Tereyağında pişirdim. Sen seviyor musun? O pişerken koku geliyor. Pişiyor sonra koku gelmiyor.